Manna pen vantung pan a kia danin kine ziau thei lo hiam? Bang hangin Israel-ten an gawina tawh gawi-in, tua ahih kei leh sum sungah su-in, belin huan uh a, mohin bawl uh hiam? Lai Siangtho i et ciangin ah, a diakdiakin Paikhiatna a lian 16 le Gamlak Vakna a lian 11na ah hih manna tawh kisai kimu diak hi. In tua manna tawh kisai i muhnate i et ciangin ah, Pasian in Israel khempeuhte, ci ni, gamlakah a vak, a mi in ci lehang mi teng 20 phial bang a pha thei lo mahmah dinga kigen ci le, tua teng khempeuh i kham dinga zingsang sima Pasian in manna pia in, zingsang sim tawm uh a, tua khit ciangin ah, kal khatin khatvei ta, Sabbath ni a dingin bel a zan ni-in tawmkholh den uh ahihna tua zong i theihsa hi. Tua ciangin ah a lunglut huai mahmah khat ah bang hiam cih leh, Pasian in hih manna a piak ciangin ah zong a mite dawm mahmah hi ding hi ven. Daitui kiasakin ah, tua daitui a kia i tungah a manna kiasak se hi ve. In Israel-te i gamlak vakna pen sehnel gam khawng ahi zongin, tua ciangin ah singkung a tam het lohna, leivui a tam mahmahna hi in, i ci ngaihsut lehang, vantung pana moh kia ding cih pen a leivui teng tawh zon hak mahmah, ahih kei leh lak hak mahmah leh kilawm hi. A mannate in ah a tangneu lo mahmah in ah, bem kiukeu in tangneu selsel vive ahih ciangin lak hak mahmah leh kilawm. In ahi zongin Pasian tua thei in, a mite pen tua leivui khawng tawh a kihelzau khawng, a ninnena khawng nesak nuam lo hi ding hi ven. Daitui kiasakin tua tawh manna kiasak sese hi. Pasian in a mite hong dopbawl zia, hong it zia, hong khual zia hi tengah pawlkhat kimu thei hi. In tua hi in dotna ah pai lehang, manna pen vantung pan a kia danin kine ziau thei lo hiam? Kine thei mah hi. Ahi zongin tua vantung pana a kia dana a nek uh teh nam khat suak hi. Israel-ten zong sa a duh hun mah uh, manna a buh, ci mai ni, an a duh hun mah uh, a tuamtuam a duh hun uh a om zah khat a, a manna zong a tuamtuam a duh uh hi ding ven ah, tua van pana a kia pen zong ne thei, tua pen mah zong gawi thei. Tua ciangin ah, deihtaka sat, su pek dikdek in ah, tua ciangin ah bawl thei, tua ciangin ah em thei, tua ciangin ah kek moh dana maw bawl thei cihte Lai Siangtho in ah hong gen hi. In ei zong gentehna in ah i buh tang bang, a buh pen a tua ci-in ah huan suk ziau, a huan loin sial neh leng zong kingah maimai ahi ve maw. In tua ciangin ah lim bel lim sam lo, huan suk leng, an pia i zat, lim kine thei mahmah ci ni. A hiang tua buh mah zong gawivui in ah, moh dan in ah bawl leng, i gawivui khit ciang tua ciang zong kihuan thei. Tua ciang i gawivui khit teh tua ciang zong kikang thei. I gawivui khit teh tua ciang zong hoihtaka bawlin ki-em thei. Na tampi a i bawl theih dan in ah amau zong manna pen a tua ci bawl thei uh hi a, Pasian in a nek uh ciang un ah nam khat bek a ne lo a, nam tuamtuam a a nek ding uh zong deihsak hi ding ven. Tua a manna a kia pen zong ne thei, tua ciang tua manna a kia pen tawm in ah, gawi thei, su thei, em thei cih bangin ah Pasian in a hih theih ding vua a piak ahi hi. Ama i limna hoh ci ding hiam? A nek uh teh tua van pana a kia pen tawm a a nek ziau uh teh tu lai-a huifa i cihte maw, zang mahmah thikthek in ah, lim khum, hih Israel-te manna bang pen huifa tawh kibangin, khum mahmah, khuaizu tawh kibang kawikawi hi ci-in ah gen uh hi. In Pasian in ah a dang zong tam nek lo het lo ding uh ahih manin, a pumpi vua a kisap vitamin teng a ngah theih nading un ah tua manna sungah zong koih hi kha ngel dingin ah ki-um hi. Judah-te i tangthu tanggen Zohar a kici sung bangah bang ci uh hiam cih leh, Pasian in ah tua manna sungah, ahih kei leh manna a nek uh teh Israel-te pilna a tuam in ah pia hi ci-in ah tua banga gen uh hi. Tua ciangin ah The Book of Wisdom kici-in tua Judah-te i laibu neih, Lai Siangtho lah ahi lo, ahi hang amau i laibu neih maimai sung bangah zong bang kici hiam cih leh, hih manna i a nam ahih kei leh a limna pen a nete tungah kinga hi ci hi ve. A nete na a khum a duh leh a khum pah, a khum lo khol lo a duh leh a khum lo khol lo pah. A nam gentehna in a strawberry nam ci pong ni. Tua dan a duh ahih leh tua dan nam ngiungiau pah. Ahih kei leh strawberry nam a zadahte a dinga tua dan nam lo pah lel ci. A nete a dinga a taste pen piang hi ci-in ah, The Book of Wisdom bangin tua bangin gen hi. Tua ciangin ah, Rabbi-te i gen theih khat ah zong bangci bang gen uh hiam cih leh tua manna pen a nek bek uh hi lo in ah, tua panin ah, yimui pian nung ah maw, paknamtui, i kikap theihte pawh maw, a namtui viauviaute, tuate zong bawl thei uh hi ci-in ah, Rabbi-te i thugentangna khat ah zong tua bangin gen uh hi. In tua hi in ah, tua i gente amau, Judah-te i tangthu ahi zongin ahih kei leh, Rabbi-te ahih kei leh The Book of Wisdom i gente, a man a man lo bel gen thei lian khang ahi zongin Lai Siangtho hong gen en le hang, a tua ci a zong kine thei, la ciangin ah a nam tuamtuam a zong kibawl thei, tua khit teh dena i gen, a nit loh nadinga amah pen a tangneu silsil hi in ah, vuk tawh kibang phial mawk hi in ah, ahi philhphelh a tangneu silsil hi in tua pen, tawm a khawm a a koih uh hi in ah, lungin zong ne thei hi lai. Tua ciangin ah ni a sat teh tui thei hi lai hi. Bangci namdan taktak hi ding hiam thei lo hi hang. In Thuciam Thak ah i et ciangin Johan a lian 6-na ah Topa Jesu in ah tua tanglai-a, amau bel Mosi in manna pia ci uh in ah, tanglai-a Mosi in manna hong pia na cih pen uh Mosi hi lo hi ci-in ah Topa Jesu hong gen hi. Pasian hi in, Pasian in ah manna a piakna gen a, tua teng a gen khit teh Topa Jesu in ah, keimah in ah vantung pana hong paisuk manna ka hi hi. Hong ne un, nong nek uh leh nuntak tawntungna na ngah ding uh hi. Na gil uh kial ngei nawn lo ding hi. Nong nek kei uh leh lah gilkial in ah na om ding uh a, nuntak tawntungna na ngah kei ding uh hi, ci pah hi. Tua hi in, Thuciam Thak hun sunga Jesu Khazih, nuntak tawntungna khomun dinga hong kipiakna lah nadingin ah Thuciam Lui sungah, a nuntak theih nadingun Pasian manna a na pia. Hih khempeuh Pasian in ah a na kipuaksak dimdiam hi a, a mite nuntak theih nading, tanglai-ate gamlakah nuntak theih nading uh, tuhun ah ei i hih leh nuntak tawntungna i ngah theih nadingin ah vantung manna taktak ahi Jesu Khazih hong pia khin zo ta hi. A ne nai lo, a sang nai lo ten i san theih ding, a ne khinsate in ah zong limsa semsem a, i nek semsem ding, Jesu Khazih tawh kithuah a, ama hong muap, ama hong piakkhiat ante nisim ah i nek theih ding, tua teng tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.